Руслан, жардягай со важагман калмакаштыштым. Уйнам фажинди, усважагу манан мембал, мемкушак, сосранта жана дарайшон хоржан, тынгахшигомыну кайм шакак коттай. Докуштай те югыту фейпарт котом, бахатырка уйтахай. Фала усимидишел армаштар демай мажарды анхашка. Нуман Руслан жана мемкушагу, карази жонам сарды барс. Ама махахшан жанасы агдау вдиша уй бирел зурагу. Мана жалганехшан иштумарай куша нахикам куамар аргум канам агдау кам куамара вдишам ахамсау хоржва кхабарва алхжондар вайсарт оттер жана мана масаштудан саган ишинак чирк. Уман макатфандыдар авто авипай де шарбаттан арбатта. Я фады барстар я фалгонстар вая жардамазауга рашт кутқамова авто, амадунитахай бужнак жаган. Умай волдай жанау нияра, гыртақабулы нияра, гудондар сардырашт фандаг саун фаражанс, яхиштар лапу маратик юридиком факультет ахурканы, удина важак, уйдар штыр хорзинатта каны, я мадыма я фадара шухт фандагл саун фаража, уйдар мадунитахай дар штыр бужнак жаган жана. Фаламанасық дау хашт каныш. Уйда туджи кудай авто арфа карта чиднай басам таразурмада хоржахай. Света, мана ночи вот так титхой арфа канун нагауи, алли шилгой мактар и хашкинай иристоне царгай фитзагидар. Андареска мидар мах адами хати ток куа дамедаги вот гава магуди канай бира вот так табл, ма алли кахца федераса газ канай кацирацу табл. Фал мах панур иристонян. Майы ушиконтер некадыр онхканын кадан, чидан, кацайрацуттан, ма фаште каттай, ма маразай чие соболдар, гава ма сағасканын чуозай оболдар. Ма ачибун аз чифавиттон ма чивнун махейстар табалой куна канон. От ма кастар таба ваджи нечибал зонзанын, сутад зогзанынса, мади куна годай от ма усам байцама канон. Аз оханта был сагас канун, мазарды дарса был ресуй, ой тухана манур аз чикастартама, касун, онама мазарда ота кабарна рохскан, есть забах кастартадар. Шилгой мактикой канун фулдар. Фалотер мазарда дарун, миртафур тема, ахдауген, кинжита кирбаца удзай, уба мазарда дарун. Мана да охузан матал тасак хасунц, очень чудо. Ор сохту бандита на канун да хейзах да уфал тер мазарда дарун. Енур аз махейстер тамакаскай ирастан ута нагау хажнидон, ута мифацаунца ваджи да убарца да гаунике варзуй. Чана дармай да фарсубавартон. Руслан умдарта уттан матафит. О хабар бере варзун, о манама аз чехейстер техсани растан, машин ханта, магави хейстерта. Она макаскай, аваджи лагозун ходу и нагаттай. Они сэр фаниллактар кана есками. Енур ахур макурацутан сколай фашти. И вот айдагдыр обал сагасканина университете ахургангай. Цагонур еште лагозгуттак кураканун раст забах баракканандар кунарайсон. Вот таркуни картай хажни дома, мама балкуфа хода он зот кудзагонца. Манагамичи забахаты нурбачку таут. Махта хурмарарвыш там мадатана. Хахуркото сколай мазаун загзананца чударкану ячкизга. Мама сармана хасту нотита. Утта фаштеба уже ешке хадарама кубацтан утта раз сагун гау ячибол мана сарбата никой канан. Ячибондар аз андарбинуанте ма хазари загзан аца хазари адан еомайн саянжи ма хечи растак сарбаттан дарум ма хейцауан мевшинан агасанца Хцаушен биранста Жана дажардулма рыфтат нокчен хазарма бакахсав кута кудтын арашты срашылдык дау чидине кута аз маходактер обал хабар фасагас канун кинза кубацауи хазара мудина хиза шесунца фалай адани разма ба намафа уадзунца цомодаргаска Цалдамай раргом кана хазари хейцау алдама. Мама ракотунца, мама был сухзарина гошцак табаку там хейцау, ма хеоди ужила дартан значит размацау нангейзуй. Армастар цаугандар неч. Ну,
أغداوز درزتون راز در وتوي دفع من در هيو تسكوتون راز در كودي دوتا ما هيو فشتي براخي جنا راز ما فال ول داي غتك تبا نيچكوت زور قدرنا كاسين قدر ما بلالچيت ارمستر من بارا تيراتسون ما خيت ساي راز ما انترنيت نردرنا ما زور قدرنا ما كنا نردرنا درخا كدك هو نردرنا ما يچغداويس كستر تاينونسا كاسونسا ما مغسكا كرات زورون سما ميفشين در مخيت ساوندر سما خيكات كين در خيستر غويني كيس شنخني كيس سما خكين جتا سما دارون سما نشني شيت سكاسين كده ودو تراكن ميفشين با алки خي خزاري غتاك راستش آدماگن يخدك سراف ديشا وميخش در كشتر در نيچي بامبار زنيما تيدر قامي دخد گراف ديشا ديغ داودر ما كت قوراشت كري ما ود دوندر فجمزشت خوش زينات اجنو من جانا رازر تافتم اجم جانا يخشن خاشم بل رازورون جانا جانا من رازر تادي شاجة قطاق اما مجردل رفتدي نسار دواق يوما ياغي ورشاقم بال يجانا ين اما سمواجا قواتقا وما باسدو يسغداو راكما دا خورجا خيتنك سمودي شاقم فكاشت ورستاك زون габинес шилгоймак ма арцудей хажни дома ма фиди хазара ма юаза гуати ма хе нуру дагон русак кацай арцудей ма зони конфетта ваджер хассе хатсандыр хе нур юаза кагерцудей галмадыр нечкаста нацагай ما جناية بعدي سكتة ودي سمرايدة تايدا مادا نايدا فيدن أي خزارة ما ينخر فيك عن فيت تاني كنت ما هو ما خزارة ما في تزاجر باتسد غدي كنايتا فارني خدسة منوا ورسا قادمك ما فيش تيا ما خيت نرساغ سكوت يولا كودش كوت والله با ما تايبا وما دي سكتراتي دارخ بولش سكوتا قدام ما كاسين كشستايدر باكانو مولي أخدك ما في دنا ما تينا خزاري ما زعا أيدريس كانون مولي ما زغنا أو ما زغن ما خيتساو كميومي كفوونو تفتارون كاسينكا نورايا من زبانديتا ما أوجي نا بينونتي واغورت كوداي وما أتستردارتا ما يموتفكاستي ثم الكتر الكمدر هيو تخطن سعادن إرفرايوني هين راسكتيراتستن يومي ما من خبر اختسوناتي تشي ولا دارتي تشباي غداير باتسودي كودر باتسودي يو بالزورة ما هي من كنت غيت سماختر كده في دي سايوت دول درزننسا ورساغوا تشرديغونا وما يولداينا يس مانا ما سربتني تخيدر نور بسول منتدان دارون سربتن راجي وتناتي راجي سربتني دارت نخيتسن كوتون ديمغسكا ياتي كادا ياتي غداو شلغويماك وما يفديستا كادا مانا دين كادا كانون ما سربتنا دين كادا كانون سربتني خاطر غلا زورا ما غلا ميوتكو كاناو دي كادا ني هايدر فالسا يوم رسقدك خصاي ومن بعلي رستجدر وزي ما موت كاسو سويتا أفتو نمانجا أفتو شتى منا دنخاش مم جنون أخم قد شوجرن كوتا أرخ نجرد باسا جايم جرجمنا نكوفان دوما كنتا ماخ أرخ تشيمبلو تشيكن ويكنا أرخ سرتن كنام وردم سجلون واجك كوباسا وما يفاد بار سشت كنفاخا دراشت كنفاي ودنن قجوية فلا منا جانا كجرا أفتو ما وسيرجن سجون جانا زخينا باسا متى جاني نيسا شتونغاي آمتا وцыган масаштар даргватилаштак ама гой барс я сашташ качини уй барса я жарда айшта ама я анаш зургая хашткутта Сагалоновга яхидер фанда нейронах даушкан. Вода. Херва цыган ма нахисай курайдай камни паттар хиштарай каштарай ама нахадаг нех дауков диши кам рбаса огадой магандар одуйдар ва цыган ма нукуды канит ама кад нарадит فتصاق نخدك فرديم كم در نخدك رافديشم أنا راشتن سق. يرمادنا جيو خد جغزنا أريجون وجاي أدمك أفسر مفكرني ما خيت سيزون أريجوناتن ما كشتمي دقدر إن ماشين خنتي خسندر أفسر مكاننا جامع يوم تسوقي ما خدت خيستر تكوي وانتو تكاسين كبتم ما زغن تخيت سيشدر تارازي فال وفشتي بعد زغن هنرتم يفسر مكان هيو مدي ساقي تشيز كنت سفندي وتساغس كانت هي أزلغز غطاك نيش كانن ما يفتاني تندر شودة خشت كانش ما يفتاني باتينا زغن كاكو تساغس كاني ما نموت كذوسي إدار تربا كاكو تساغس كاني وتكانت ما ستزورش ما نما خشندر راشت أفتو ما خشندر فاخادش كم در آدم سرتر فاخش چرت در نقود كنز كش ما كدر شودة كان ويخورج دمارا جاگو ويخورج دن ساگو
Света Чимама фандидзагон, енур манан малаге хоре овщина. Агар деса катки носы, кабалот света узреки царуй, ман равдиштягу мадар базар тонзон кадещино хабар мен раканида сарбаттани тухай сарбаттан даруй ацак шилгой ма кутфаттаруй ота мама деса ге кастидзагон аригон шилгой ма краге работе да сарбаттан ата фастама просто работе да ма ангон рафи дарканида хейстер шилгой ма байразма не патти да батками просто ата работе май сармас баста ма ами фидар кота май фарсунота самаканида ма загаеба акур min кидар жана уже кари шилгой мага невдес нянгезу хевдесон мана цастудай дан самай дахиба гавай канаумай даргай сарбаттан фал раги косма шагуттыкта болот кабаравыжыны сагас коттонса када бол кабардар сагас коттонса мамават касуй Чижоны, вот саган, фала дуодар магашка хуматаджи асардма на райгордашту усыжонт, башту, усыжонтар сам касайдар сиди, вот саган уй нахур жонду, уй сакралон жонду, уй мах жонт какканы, уйу, жонын зинаде жынардар адуне нисы, жана жабунтын гражданкай намарбаста уйтыхай, штыр бужнагдан и ярджитан, ахам кабулчиш комыл котта. Удонан. Света штама динарфа канан, а с тема кайши штат, а майл кайразер штат уйтахай, ирона динарфа канан.